Offerk Aaron na léirú ag Gaelin. An cruúar Garda agus chuir na dromadóirí fáilte ribh na húsle a tháinig ag oscailt. Ina measc bhí tailor na Stáit Aontaithe Scott MacLeod agus an taire idirchas Seán Ó Lynche. Spáineann capsíonn go bhfuair Corcaigh, gléasanna agus innealrún an seanamnas. Casan muir Corcaigh an rutha a goscailt na bípaí agus rihan an ábhála I dír. Achas mó an spéis atá ag na hinne ins na pípaí ceoil. Bhí an a fort hain ag an mórnéalach. Is sí a bhálainn chus cón Corcaigh atá an nóchaláiste saora. Sol má dascail an tuachtaránaí féchann sé Garda onóire ón Gearó Cathlán Hess. A feire an seanamnas bhí Gael úsla an deisceart 300 agus 700 cailíní ón gúrsa Gaeilge. Isteach leis an áras seo tá 200 acra agus thar 100 scór sealaís go na lóistéirí óga. Ba dheas an bhaise go nuachtarán an oscailt seo go ghaolachas teoranta. An seo bé anspórt acab. Snámh, rince, clifí, Gaeilge agus compórt daidíre san áras breise. Cé cheapach go bhfuil an slua seo a brise an dlí. Go minic bíonn gealtaí tromar na clifí seo cúpla céad punt péidir. Mícheál Ó Harachtáin agus Tomás Ó Madín a bhí gimmart an bouta seo. Ní imrítear an clifa seo a bháin na Gorcaigh agus an Ard Macha. 895 atá sa líróid íreann agus 2,000 go léamh bóthir a bhí sa gomórtas. Ach níor thóg sé ach 40 na himróirí cáúla seo. Chuidir an líróid níos fuidir ná 200 slat le gach orchar. Ribh a gatha deirí ní ra éitire a cúpla slat agus bhí spéis an tlua a méadú dá réir. Anis tá airgid na nealtaí a chuir ealis. Agus anis an tarachar deireanach. An slú ar fad mide, agus tugann sé an bua le 10 lata go Tomás Ó Madín, an lámh láidir a bú. Ba rud nuans na 650 nuair is Spáin Winter Goulding deileméirí bhaile bhúrne gur féidir leasú a scape as Etalán. An chéad cheiste go bheileméir árnú nach díran má ebre é seo. An freagra féad an Etalán leasú a chuir a tala garabh nach sreithach tariciúr go deo. Spréú an leasú an nuas ó irde 33 ar dús. An sin dísle an Etalán an nuas go dtí 3 chréthóch tala. Bhí airí stá teirvísí agus loch gnótha a láthid. Ní clas nua ná maga é seo ach mó ebre atá coitianta ina lán tíre eile. I críochnú dí spáintear gur féidir le Etalán leasú a scape ar fud sléibhe mar a héide san rí nó mar a scape san ceol. Chosnaí an scaglan nua íle seo ar chun Corcaigh breis agus 1 milliún punt agus tagan 3,000 barile íle as gach lágan bhliain. Bhí 300 éireannach agus transéirí láthir ag gneata bán nuair a nachtaí an tíiseach Seán Lemes plác airgid á thoscailt go hefigiúil. Céim mór an tusaí an scéim seo a síl tinscalach na tíre a dúirt an tíiseach. Chun na cuairteoirí timpeall le breanú na háite agus Spáineann banisteoir an Dr. Lawton na hinneal atá ar a déana is nua san Eorop. Mise éire ag I géad eisiúint peibléim le clia bhí báil góglaí na héireann agus gan aram carga an len am ratach an cíochta agus na réalta. Seachtain ina dhí mhórseáil slúacha agus speisialta ag scanán. Ina measc bhí seanlaíoch ramóra mar Éonraí Ó Síl agus Séamus Ó Brádaí. Tháinig atáir dhuair agus a bhean ag géad tispántas. Féir caithear le Gaelin don Lomóráin fáilte raibh Fiontaí Ó Cealla agus a bhean. An gcinearál risteár dó mhaol chatha.
ó cáid speisialta ag an uachtarán teacht ag scanán ina bhfuil sé héan pórteach. A rééis sin léirú leabhar Seán Ó Dúnling ar son na sean óglach. An sin chur Donal Ó Móráin seoirseach le huire stúrthir an scanáin in nánach an fabal. Fiol chapfuil á strachar le balla ágáil ag na Madraí. Ba iad Harriers Clachín breinte go chuid chorcaí a chur comórtas ar siúil agus bhí airgad gealta á chur freisin. Bhí leichéad gaiir ó gacháid sa bhún na Caibhlint. Tugann siad fiochéir ach dá riire is rás é, 8 míle is ceadú atá sa gúrsa. Ag ceann chúrsa tá cearar a fannachló, ber an ifir a hín ar a géad ceann, ifir a dó ar a dara ceann agus mar sin de. Na Madraí a bhua Harper, Rambler, Bellman agus a géad áit Shamrock le Den Ó Mathúna as Clachín. Go fáistí as caiir agus conda chorcaí amháin an tispántas se. Fuair ar 1000 pictiúí ó fáistí idir 4 bliana agus 5 blian. An pictiúr is fearr sa tispántas Surrealist Configuration le can scoffins as má ala buchail 8 blian déag. Cailín ó go fuair dúis mar níochan líle nach bhfuil ach 4 bliana go léir. Is cosúil go mbeidh cáil ar chorcaí le dahadóirí aon lá festa. Bhí príomhfort na bhar sa geoldráma ag dóthaíach an airne. Eisteoirí eile bhí pórtachán risteár dó Haley agus í rithár Séamus. Agus an dhéanach leo go leor cailíní glóte ón Lee. Tháinig Joyce Blackham as Yorkshire le Port na Bantry a chama, sí an tain eisteúr profisiúnta sa seoí. Ba é seo an seo ba bhú fós ag an dram seo, chusann sé 2,500 punt agus buintach an tispántas é idir feistis agus cultachaí. Le 10 bliana nuas tá an bhuian se léirú drámaí le Gilbert and Sullivan, an bouta se deir leo iirecht breán nua a chur is ar ggóil. Bhí pobl amán an na mún na gorcaí le tibredáin agus corcaí eiscin sa glufi canis. Ag túsach glufa chur in díomó canéala tibredáin san ansaí. In sin an sín corcaí ach glanán ó mhail dónaí cúlbáir tibredáin go gasta. Cúlín de chorcaí. Ní féidir casaí tibredáin is smachtú, cúlín acha. Tibredáin I gradda steach ar ís, ach glanán Mick Cashman. Go divin dimir cúlbáir chorcaí go maith amachas amach. Radan Christy Ring cúl de chorcaí an boxéir. Tibredáin ar ais, an léróid ag líomó canéala agus cúl. Tibredáin is ar bar. Imirt flic ag na casaí. De Vanny, Neelan agus O'Doul. Cúlín eile de Tibredáin ag Jimmy O'Doul. Corcaí ag glorg scóir ach tain an léróid ar fórín. Cúlín andrá ag Jimmy O'Doul. Líomó canéala ag imirt thar bar. Cuireann sé an slitrach ag Donny Neelan, imidó de bhrist trí línta chorcaí go minic. Rinne corcaí sáiríireach teacht an uachtar ag an deire. Casaí chorcaí ar a lán díthil ach seasan Kieran Carey rompa go dangan docht. Ach sé Tibredáin tair bar ag deire agus ceire cúlín sa bhreisiacha. Ach má bhí corcaí buailte be Christy Ring gaiscíoch an lé.
ceann gan na sampla a dúsáidin cumann sábhailteach bóthir le ceacht clíneachta a bhúna go bhaintear charcaí. I rinne seachtainna thug na Gardaí léachtaí ins na scoileanna agus an seo sa scoil Ghara Mideis. Ní contúirt go crosmhór. Scríomh daltaí na cathareacht na Céta Aistí faoi rialachaí bóthir agus bhrom míor charcaí Stefán Buiréad dúiseanna ar na seachtainna na dhéag go beár sa gomórtas. Is féidir linn ar fad dúis a thabhairt go bhaintear na hÉireann ach a bheith cuaireamach ar na bóirí. Garda gan slú muí ar práid le ómós gan tíiseach nar a tháinig sé go carcaí gascailt an dog déanta longas nuí sa dáhan agus a leagan cíle go long 5,000 tonna an bád is mú a rinneú sa stát seo fós. Bhí ceirigh chéad úsle i láthair nuair a bheanna aspach chlóna an deábair agus an Tuasal Childers ar a iompar is cuachta ina measc. Ar éis an bheanú tháinig stúrthirí na cólachta an tíiseach a brú crepa a chur tús leis a sihar. Tá crán tógála cearacha tonna ré leis i gíle a thabhairt na siomraí plátála. Sa gíle seo tá meáchan 38 tonna agus inis ag tús na heibre cóghardachas go Cornelius Veróm an té a chrothaí an dog nua. Chábhlín a bhí na dogannaí agus an tinnealra áníine agus festa bei ceordaithe éireannacha a tógáil lunga dá muintear féin. Go cholacht lingis éireann atá an chéad bhád á díneacham. Tá clia bhí an tíiseach agus aíire ar bord an chéad eitileán a chasaí an teirihís nua éir go carcaí an láir hasclaí ó Airfort charcaí go hefigiúil. Festa ba chuig haras sa teachtain idir a dá chahar seo is mú agan, seo í an chéad teirihís rialta in tíre in éireann. Chais an Airfort nua se na mún milliún pont achas fada muintear deisceart a fánach leis a láise. Bei seirbhísí rialta freisin ó charcaí go London, Cardiff agus Bristol. Nuair a thurling an tíiseach agus a chuideachta bhí Garda onóracha feitheamh leo le ómástóid. Dúirt tar a cuachta agus ampur Mr. Childers go darneoch an Airfort go leor cuairteirí breise ag i deisceart agus go garoch an áisnúil seo go mór le tínscail agus gnóga an cheantar go léir. Céad go leib bliana á chuine buna íon bhainistear thuaí gorcaí, ceann na scoileannaí bráthar is cáileola sa tír. Ní nach éonar aniu ceiliúr a bucach ar an ócáid cais léon na sreabh. Ní beag an chomaoine tá chuir chathair chorcaí ag na bráthí Críostaí, agus tá ar scoláirí na bhainistear chuaí le fáil in áit na honóra in éireann agus a géin, agus an innion in teanachil tá fí gradam na gcathair gúchas féin. Is ar scoláirí a chuid na bhainistear chuaí Anthony de Barra ard mhéire chorcaí. I hálan na cáracha gorcaí a heagraíú an dara tespántas báda bhí agan sa tíir seo agus bhain idir róga agus éasta ár tainnehes. Bhfuil mar ile go dtíobh na man óga agus na márnéalaí agus bhí an dáchinál a láthir mar badúil. Luasháid an cinála míon éad ag lech scíala isceara. Cá aimsir é seo atá meala le blianta beag an nuas ó tháinig sé thugann ó Mheireacha agus é annéileomnach an tíir seo. Cén buchailóg ná bhfuil dúil sa Wargé. Réit fáraigh ar ann na lí thug helicopter tespántas agus bhaile na slúte an féchana. Tá daoine go leor a cheapans gur ceap go nach seirbhís helicopter ar fáil sa tíir seo, is amúil sin úsáide bheithla na lehéid mar is léir an tespánta seo.
Bwyr yn lot fechanna olas gylior agos awr machle von tespontus agos fwyr mar ilig crohu ele effacht na gorciwch. Eg hol yn y carach a gorciwch rw tŵs le rosg chynol aniach a tînt fad sy tîr siag a horad. Mr. Swan will sgwel warciwch ege example foric e jagli e. Be chysboer roi hyd 7,000 belly chyrje e gha law, cwyger marcach goniach der chele fan y sli. E rai gymanastir mwy mar yn yen for yn hed arw. Be tachterach o wir charcwy gwyntir yn tŵsgurt amperig na marcwy. Manastir mwy ag sioi Shell Wendy, dol yn sgel se crifad downs gynol sio roes, roi hyd 20,000 e gha law gylie. Hor yn y marcwy sio, Maho Wendy. Fydd yn corle oliachte tespontus yn oliacht New Hampshire siŵl sa hol y law y gorcwy. Fi siaston sa tespontus e colachti mor a torgi na tira. Min tawl gwylyn le ranks. Fati y bwynta gyn tŵs colach siwcra eirin dram wyl andal yn cyn dientaca gwrsi reitach glasri le blinta drag yn nos. Sier fi siela ta taki yn cyn sy tir le gyrint. Agus feach sio, cor yn y hisio yn y marmwyd, mas olc maline. Sio gles le substant rad gnifach a horiacht agus yn iart a hesh, twr fwy diara yn ieg telescopach. Le linien tespontisch hwg mwntjori elce lerihe aiban i oliachte. Tietjor nua alle eisio, dientig specialta gym saure eirinach gynefrys. Vi fastel morre tespontis agus wan idir ogagus eiste saltagus terve as rolle fekjor. Tagach an saure no ná tagach, an tagach se blina a hasins na tespontis i talwichte fod na tire. Le inilacha a dientig chilur o nish o vlaan bog a trimmo granach a reisio wante. Agus is a gael dresha a ves yn micnwns na blinti at ar rwan, cawet yn spal agus cannu combine. Isge rahe a ngach tach filme an mana a taig locht agri yn tispontisha, mwyntir chil choroin a gumde limni agus an rin real ta shotju. Vi behi gachili chinolir tispont, nir frihu inil fosl in a notcha a hodjol. Agus níor chifní mar ceiste chuir na tarab seo, céir de cheapadar gan chóharga Eorpach. Bhí ráagach bí agus cabhairteach freisin le feiceáil a hála na carach a gurcaí le grid. Anra a bhí dá gháile ar a seastáin seo, ach ní rathar an drama bhlaise éon dhealhaint ára de hort cé gur léargar henne sé ar bar ar fadleo. Bíach brína leagaí dá Hampshire fór. Níon, blanan agus snasan an gléis seo an tárlár agus nuair a bhíonn sé críochnaithe déanann sé cupán té. Agus seo rair go chuir a cathú ar fáistíar be fiú a lár an charéis. Tháinig Péir Pír gáir níomh Dominic ar cuairt go Corcaigh le grid, le freistal ar chruinniú gan agriocht calanachta a bhuna sé le cabhrú le dídeanaí na Eorpa. An sin chuaigh sé ar aige ble clia, áit bhfuil críomh eile gan agriocht. Sam líon cearcha ní nuair a chuir Péir Pír tús leis an aber seo. Ag gláiste St. Dominic's ráid Eccles chan cór na scoile in nómóstó agus thug cuid gan na scoláirí testfantas go rincí dúchasach an na tíre. Gur a rá ar a chaideibra. Chuir muintir chorcaí an spéis sa testfantas óliachta seo.
Bhí a lán gléasan í spéisiúla mar an tensometer seo le feiceol. Sé an Lieutenant Canasí Fergus Cahill a bhí a bhail 16 muiri, seo iad na gléasannaí linkseoireachta is New Hampshire dá bhfuil an. Bhí gléasannaí a bheith áisiúil gan gnághaine an chomá, I dtuilig Hampshire le cruinneas agus feabhas a chuir Valley Ibre an Teamnúis, mar hampla an clóiscríbneoir eabhléise seo a chuirins go mór le Luas Aburifica. Bhí tar fáinta le fáil ag a lán daoine an Tispántas. Tá go gach anóir mílite ag eilecha chorp ghánaí úchala. I láthir bhí an tuachtarán an tíiseach airí stáit agus ardafigí airm, agus a hen chumrádaithe ó bhbliana sídéag agus ó bblianta a lean. Bhí idir iligáin le ómós agus le anóir a thuirt go chimhne a níorachathe híal le cúiseár díre. Bhil an tuachtarán gníomhre a níor agus dúirt duine gan na daoine badíilse a bheith gan glún glórmharach nó hí saoirse omláin gan chuite gan tír. Tá síal fada I bhuachala tacaí an deirí ach bhí tara agus maithe a chomhne ag gríthe gael agus a bheits measar na cospóirí úd chaise híleo. Seán Garaltach ó Cinéide, Uachtarán Státaíontha Mheiriceá. Tháinig an scialach chuin go haban borog, bhí sé marog. Bhí an cúntas omláin, scáróil. Conas díotacha le héad hálú, agus cén fá. Cén chial nó míú a bhí leis, fear go raibh measag an dán héras híre. An fear a bhí an ard a chláint agus a intlachta a gorcaig a mí metheh. An fear a thug brí agus tuiscint nó de chursaí castan na políochta damda. An fear a chuir dóchas sa tíocháin agus a cheart. A láir go láidir san gachan chéad sé, ach a hiag cúisin iad eile chomá. Se bhí measag an dán I léir, a thugamar na grá faoi lechó. Hiag sé an muid na leis. Ní fis céird I dhéanthach sé ar san amachchan seo, ach pébellach bhí caras a chuirtuing. Cnúas a chalína leis an mailíthóir cáiliúil corcaíoch R.H. Jackson a bhí le déanaí ar Tispáint an Norris Brown Thomas. Sir John Lavery. Epstein. Banan si dirig leis an tréimhseo ó 9 rai. Na cín se leanas ar fadas raircannaí ó chorcaí tre thúlaí alíontóir Francaíad. Sa níos seán an New Hampshireachta agus na tebiachta is deas a thachtar Tispántas aína atá sa ahamta agus sa hiice mar atá siad seo ile. Is bega chair san áitse fógraíocht nasta na huire. A riad se atá fáil léas nó a soil, a bhrí gohfuil a bheontas bunaí clotha. Molú ann féin gur fiú iad a chur a scóir a phobal a chorbe. Is maithe tús mar a bhíochta rá nach fiú. Gáluach a thar gafar an se, luach ceart agus an luach is féidir áil. Mar a déach an tamadána go marga danach na droch eí gon díl, ach is fear aféile na dílíochta ná aféile na cuineála.